Suatu hari, ada seekor anjing yang menemukan sepotong daging besar di jalan. Dengan penuh semangat, ia menggigit daging itu dan berlari menuju sungai untuk memakannya sendirian. Saat ia tiba di tepi sungai, anjing itu melihat bayangannya sendiri di air. Namun, ia mengira itu adalah anjing lain yang juga membawa sepotong daging. Anjing itu punya daging yang lebih besar, pikirnya. Dengan rakus, anjing itu menggonggong untuk merebut daging yang ada di air. Tapi saat ia membuka mulutnya, daging yang ia gigit jatuh ke dalam sungai dan hilang terbawa arus. Kini, ia tidak punya apa-apa. Dengan kepala tertunduk, anjing itu menyesali keserakahannya. Pesan moral, jangan serakah dan terlalu menginginkan milik orang lain, karena bisa jadi malah kehilangan apa yang sudah dimiliki.